الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة هذا الشهر الفضيل المبارك، شهر رمضان، نتوقف إن شاء الله عن دروس فقه السنة في مجال المعاملات. جاب ربي الذهن لا يتناسب باش نسمعوا فقه المعاملات، البيع والشراء والتجارة إلى آخره. نجيبوا درس عنوان يناسب المقام، لكل مقام مقال. Lɛunwan n wass-a, aytmaten, ad s-nsemmi معرفة الله. Ad nissin Ṛebbi. معرفة الله d yiwen lamer ilaq ad t-nissin yakk. Xaṭer yezmer umdan ad k-yini aṭas i ssneɣ i ddunit. Yesɛa tamusni di lɣaci. Ahat yesɛa tamusni di la science, di lmeɛrifa, lɛulum. Ad k-yini wagi d amusnaw, yessen. Ahat yessen ddunit, ijerreb ddunit, ayen rẓayen, ayen ẓiḍen, ma sha Allah, yessen, d amusnaw. Walakin ma ur yessin ara Ṛebbi, ulac acu yessen. Ulac d acu yessen ma yella ur yessin ara Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Ṣafi, lmewḍuɛ n wass-a, tamusni n Ṛebbi. Amek ara nissin Ṛebbi? Ad d-nawi kan ders xfif, fessus, yiwet yiwet, in ca Allahu taɛala. Tamezwarut, s wacu ad nissin Ṛebbi? Ad t-nissin, abrid amezwaru, ɛan ṭariq lfiṭra. Yeɛni, nekni ixleq-aɣ-d Ṛebbi, nekni mexluqit, d taxelqit. U taxelqit tesɛa wi tt-id-ixelqen, le créateur. Ṣafi, daxel-nneɣ, umi qqaren lfiṭra, nettḥulfu belli yella wi ɣ-d-ixelqen, nesɛa lxaliq. U tagi semman-as lfiṭra, neɣ akken s-isemma Lqur'an Lkarim, صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة. صبغة الله. Semḥet-iyi, yiwen ajenyur ma yella ixdem-d taɣawsa. Ansi tt-id-ixedmen? Ad s-d-ixdem un guide s ara telḥu. Akka? Win i ɣ-d-ixelqen yeẓẓa daxel-nneɣ tamusni-is netta. Wagi d abrid amezwaru s ara nissin Ṛebbi. Walakin lfiṭra-agi, ccɣel n taɛwint, teẓram lɛinṣer neɣ tala, ma neǧǧa-tt zeddiget, ad d-tefk aman zeddiyen, l'eau de source, a lxir a rrbeḥ, zeddiget. Ad d-ffɣen waman seg udrar, zeddigit, ṣfan, lhan, a lxir a rrbeḥ. Ma neǧǧa-ten akken zeddigit, ima yusa-d yiwen lɛebd, ad ten-isluɣ neɣ ad ten-issames. Dayen, luɣen waman. Tluɣ taɛwint, iluɣ lɛinṣer. Ṣafi, mačči d lɛinṣer-nni i iluɣen d'origine, xaṭi. D bnadem i d-ikecmen, isluɣ-it, neɣ issames-it. Ad d-fkeɣ kan une petite parenthèse, gar-aneɣ kan wagi, gar-aneɣ. Tamurt-nneɣ tecbeḥ, telha. Idurar cebḥen-tt, di ccetwa d ideflawen, deg unebdu leɛwanṣer, akken ma teẓram belli telha. Walakin ass-a, nettsetḥi. Nettsetḥi, ma nruḥ ad nali idurar ɛlayen, a lxir a rrbeḥ, ad tebɣuḍ ad tesweḍ tiqit n waman, ad tafeḍ leɛwanṣer luɣen, ad tafeḍ tiqerɛatin tizegzawin n ccrab, akramakum Allah, rrẓent daxel lɛinṣer. Win iswan, ad ten-id-yehdu Ṛebbi ɛla kulli ḥal. Ad ten-id-yehdu Ṛebbi, nessirim lhidaya yakk i txelqit, sans exception. Xaṭer yiwen ma iruḥ ar ǧahennama, yettɣaḍ-aɣ. Yiwen. D ayen qerriḥen, mi daɣ ilaq ad ngerrez tudert-nneɣ. Ilaq ad tt-ngerrez. Acimi neɣ acuɣer zik, di teqbaylit n zik, xedmen lqanun n taddart, win ay yesluɣen tala, ad yettwaxeṭṭi. Wagi niveau ɛlayen, a jmaɛat lxir. Zik axi ur sɛin ara lekwaɣeḍ, ur ɣrin ara, tesɣer-iten ddunit. Walakin sɛan yiwen n niveau ɛlay, ssufɣen-t-id d lqanun, win isluɣen lɛinṣer, win isluɣen tala, ad txeṭṭi tejmaɛt n taddart ɣrama. Yerna ad tt-ixelleṣ. Zid, s wacu xeddmen? S hemma, mačči acu sɛan le pouvoir, yella umi qqaren hemma. Seg wasmi i ɣ-iruḥ hemma, aql-aɣ deg yir ḥala. Hemma d netta i d ḍamir n lumma, ḍamir yettraqaben, yettwellihen, yettɛassan, ccɣel tableau de bord, tableau de bord di ṭumubil. Mi d-isinyali rouge, garé. C'est bon. Mi lumma, ma ulac, ur tesɛi ara tableau de bord, lḥu kan. C'est pour ça aql-aɣ en panne. Yella wayen yessefraḥen, d tidet, mi yella wayen yesseḥzanen. Ṣafi, ma nuɣal-d ar hemma, hemma-agi d tacerɛit, d taqbaylit, d tajaddit, yesɛan aẓar ar tcerɛit. Ad d-nefk ddalil, ad fkeɣ ddalil. Ṛebbi yenna-d: "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." Subḥan Allah, ay imɣaren n zik amek ḥercen. Laya, wwin-tt-id sin imeslayen, hemma. Mi ma iruḥ hemma, ruḥent les repères, iruḥ uḥezzeb, mbeɛd kul yiwen ad yexdem d acu i yebɣa, yerna ad d-yini: "Ihwa-yi." Ihwa-yi-agi tella daɣ di Leqran, mi Ṛebbi yenha-d fell-as, surat Lǧathiya, laya 18. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء. Hada i d-yeffeɣ ihwa-yi, da. ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Lidalik, a jmaɛet lxir, lfiṭra, ma neǧǧa-tt weḥd-s, ɣaya, am kul yiwen ad iḥṣu belli d Ṛebbi i t-id-ixelqen, yesɛa un créateur. Yella yiwen n philosophe, wagi ixeddem di lfelsafa, di ttarix, isem-is Plutarque, si tmurt n Lyunan, d amusnaw ameqqran, yeɣra tarix ccuɛub. Yessufeɣ-d une conclusion ack-itt. Acu d-yenna? لقد وجدنا في التاريخ مدنا بلا حصون، وجدنا في التاريخ مدنا بلا مستشفيات، وجدنا في التاريخ مدنا بلا مدارس، ولكن ما وجدنا في التاريخ مدينة بلا معبد. Awal-agi ẓẓay, ẓẓay mliḥ. Acu lmeɛna-is? Yenna-k nufa-d di ttarix n ccuɛub n txelqit, nufa-d timdinin, nufa-d tudrin, ur sɛint ara sbiṭrat, ur sɛint ara lḥuṣun, ur sɛint ara lmadrasat, lakulat. Walakin ur d-nufi ara yiwet n temdint neɣ yiwet n taddart ur nesɛi ara lmeɛbed. C'est-à-dire, tella yiwet n tiɣri di daxel n wemdan, ad s-teqqar: "Ilaq ad tɛebdeḍ, ilaq ad tɛebdeḍ. Keččini mexluq, ila wi k-id-ixelqen." Mi anwa? Dagi la lxilaf. Wa iɛebbed aẓru, wa iɛebbed aggur, wa iɛebbed iṭij, wa iɛebbed, kullec iɛebbed. Dɣa Ṛebbi iceggeɛ-d umi qqaren imwellhen n talsa. S teqbaylit taqurant, isem-is imwellhen n talsa. Meɛna-is هداة البشرية, lmeɛna-is les prophètes, les messagers. Iceggeɛ-iten-id Ṛebbi, ad ɣ-d-werrin abrid. Alḥemdulillah. Acu d-yenna Ṛebbi? Surat Al-Anbiya, verset 25, laya 25. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. A Ṛebbi, lḥemdulillah. Ṣafi, ayen akka i s-nettḥulfu daxel, usan-d imceggɛen d-iceggeɛ Ṛebbi, nnan-d win akkenni lxaleq d Ṛebbi, ur yesɛi crik yiwen, yerna ilaq ad t-tɛebdem. Alḥemdulillah. Ad awiɣ ddalil wayeḍ. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم في حديث أخرجه الإمام البخاري, yenna-d: كل مولود يولد على الفطرة، فطرة، فأبواه إما يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Lmeɛna-is, amdan ad t-id-ixleq Rebbi d agrud amecṭuḥ, yessen Rebbi, yessen Rebbi. Après ad yuɣal l'entourage, la famille, l'entourage, taddart, ila axiri. Imma lwaldin xaṣṣatan, ad t-rren d ayahudi. Imma ad t-rren d aneṣrani, ad yuɣal s-iqqar le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Iruḥ, qal axir. Imma ad yuɣal majusi, iɛebbed times, من عباد النار. Lidalik, mi ara d-kecmen imawlan, neɣ ad d-tekcem twacult, d nitni ara yesluɣen, neɣ ara yezzizdgen taɛwint zeddigen, akka, ma yella ǧǧan-tt zeddiget ad teqqim. Lidalik nnan-d lɛulama, lukan ad yekker yiwen n wegrud weḥd-s, l'entourage ur s-iqqar walu, walu. Ur s-iqqar la ẓẓall, ur ttẓalla, ur s-iqqar ara ad d-ikker d lmumen, xaṭer lfiṭra-ines zeddiget. Am akka d-nniɣ, lɛinṣer, ma neǧǧa-t zeddig, ad iqqim zeddig, mačči alamma d-ffɣen ṣṣḥab l'environnement, ad ttsuɣun, les séminaires, les congrès, pour rien, pour rien. Xaṭer tezdi, qbel ad tili di tala neɣ di lɛinṣer, ilaq ad tili deg wulawen, wa tili deg wallaɣen, après ad d-yas l'environnement. Acu l'environnement? Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-ak: الإيمان بضع وسبعون شعبة، وفي رواية بضع وستون شعبة، رواية البخاري. أعلاها لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Ma tufiḍ-d asɣar neɣ asennan deg ubrid, kkes-it. Mačči ad nwali taɛwint zeddigen, ad nḍegger deg-s tiqerɛatin tizegzawin, ad nḍegger deg-s ila axirihi isennanen, lewsex ukada, xalaṭ. Ça veut dire, anda tella tezdeg, ilaq ad tili deg wulawen, u ad tili deg wallaɣen, après yeshel lḥal ad nizdi tudert-nneɣ ad tizdig. Icbi Rebbi, yekfi hada, wagi ssebba tamezwarut, abrid amezwaru ara ɣ-imen Rebbi subḥanahu. Xaṭer ma nessen Rebbi ad t-nḥemmel, ki tqul fani yebɣi Rebbi, u Rebbi yebɣih, iḥebb Rebbi u Rebbi iḥebbu. Lḥubb-agi, leḥmala-agi, ilaq ad tezwir d tamusni, avant. Ayen tessneḍ tḥemmleḍ, ṣafi ilaq ad nissin Rebbi, mi nessen Rebbi ad nḥemmel Rebbi. Leḥmala n Rebbi ad teẓẓu deg wulawen. حب الله وهو ما يسمى بالحب الخالد. الحب الخالد. الحب الخالد d wa, leḥmala n tidet iṣeḥḥan idumen, ay yenfɛen bab-is di ddunit wala di laxert. Ṣafi, lḥemdulillah, atan beggen-d abrid amezwaru ara ɣ-d-imen Rebbi subḥanahu ɛezza wa jall. نداء الفطرة، صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة. Waḥed. Abrid wis sin d acu-t? Yeshel. D Leqran, ad nɣer awal Rebbi. Aql-aɣ deg waggur Remḍan, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Acimi Rebbi yejɛel Laylat Lqedri, d-yusan di tɛecṛet taneggarut di Remḍan, خير من ألف شهر? Teẓram ayɣer? Xaṭer deg-s i d-inzel Leqran, Leqran lɛaḍim, awal Rebbi ɛzizen. Akken s-yenna umedyaz, Allah yedkur belxir, s lɛehd yellan di Zzabur, leḍyur wid ittferfiren, s lɛehd yellan di Ṭṭawrat, idurar wid ɛlayen, s lɛehd yellan di Linǧil, ṭṭejra d wayen itemren, s lɛehd yellan di Lqur'an, yeldin tiwwura iɣelqen, inzel-d ɣef Muḥemmed, Rṣul Nnabi ɛzizen, صلى الله عليه وسلم. القرآن كلام الله، هو كلام الله عز وجل المعجز المنزل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ العربي المتعبد بتلاوته المنقول بالتواتر المكتوب بالمصاحف المبدوء بسورة الفاتحة المختوم بسورة الناس. La définition n Lqur'an tesɛa tesɛa n lumuṛ, ilaq ad tt-id-tiniḍ tesɛa, bac ad nefhem acu lmeɛna كلام الله. Win ara yissinen lqima n wawal n Ṛebbi subḥanahu, wa t-iɣer, wa t-yefhem, ad yissin Ṛebbi. Xaṭer Lqur'an d awal n Ṛebbi. Tefra weḥd-s kan. U yenzel-d Ṛebbi di Laylat Lqedri, di Ramaḍan. لذلك ليلة القدر خير من ألف شهر. C'est-à-dire, am win iɛebden Ṛebbi 83 iseggasen akked 4 cchur. Awit-id wi iqefzen deg-neɣ, ad iɛbed Ṛebbi 83 iseggasen, rnu-yas 4 wagguren. A lxir a rrbeḥ. Tagi akk izmer ad tt-id-tawiḍ, l'investissement-agi ameqqran, ad t-id-tawiḍ deg yiwen yiḍ. yiwen yiḍ. Mi anda yella yiḍ-yagi? Anda yella? I tɛecṛet taneggarut n Remḍan. Lḥadit yenna-d: التمسوها في العشر الأواخر من رمضان. Yeɛni, Laylat Lqedri-agi, ɛzizen ɣlayen, attan di ɛecṛet, di ɛecṛ ayyam tineggura n Remḍan. Lḥadit wayeḍ yenna-d: تحروا، تحروا. Ilaq linsan yejtahid, mačči ad yili yeɣfel, xaṭi. Ɣas ad yili yeqfez deg waggur Remḍan, mi di tɛecṛet taneggarut, ilaq ad neqfez mliḥ, ad neḥrec mliḥ, xaṭer yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر-agi melmi? في العشر الأواخر من رمضان. Lḥadit wayeḍ, yenna-d: في الوتر. Iɛawen-aɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم, iɛawen-aɣ. Ad iqqar attan di lwitri. Meɛna leylat 21, 23, 25, 27, 29. 5 أيام، 5 ليالي، ونجتهد في العشر الأواخر، u ad aɣ-iwefeq Ṛebbi, ncallah, ad nwafeq Laylat Lqedri, ama sseɛd-nneɣ, am akken neɛbed Ṛebbi 83 sna akked 4 cchur. C'est des investissements, a jmaɛet lxir. Aggur Remḍan, nniɣ-awen-d aytmaten, ayen kan di dders lmasa, mačči di dders lǧumuɛa, d ayen teḥṣam, inebgi i ɣ-d-yusan Remḍan, llan wigad i tessnem, i nessen, mmuten qbel Remḍan. Wwḍen-d ar Ceɛban, mmuten déjà. Aseggas iɛeddan uẓamen, aseggas ur uẓamen ara, ur yektib ara Ṛebbi. Nekni daɣ, aql-aɣ ad nettuẓum. Yezmer, llan wigad ara yemmten qbel ad ifuk Remḍan. Yezmer ad naweḍ alamma nfuk Remḍan, ncallah. Daɣ ma nuẓam aseggas-a, qabel di ccek, Allahu aɛlam. Xaṭer Ṛebbi yenna tella yiwet lḥaǧa, isem-is lmut. Yiwen ussan-agi si Fransa, iceggeɛ-d SMS i twacult-is, yerna yessawel-asen-d, yenna-yas: après 48 heures ad ččeɣ ccerba yid-wen. Après 48 heures, yusa-d, même vol, d acu yusa deg usenduq akked lbagaj. Di le même vol, d Ṛebbi subḥanahu, qadaran, lmut yiwet, ssebba mačči d yiwet. Tamacahut nniḍen teḍra di Remḍan, iḍ wis tlata, sekren-t-id ar ṣṣḥur, lamana tewweḍ bab-is. Am akken mmuten, izmer ad nemmet. Amedyaz yenna-yas: tusa-d lmut s lḥerf lba, tufa-d lehlak d ssebba. Ur as-zmiren ṭṭebba, Ṛṛsul a bab n lqubba, amcafeɛ d keččini. Tusa-d lmut s lḥerf ddal, s yisem ur yelli lebdal, telha ziɣ la tesseɛdal lfaqir akked lɣani. Tusa-d lmut s lḥerf ḍa, leḥbab xedmen lefriḍa, nnan-as ayla-is yebḍa, ilaq ṣṣber i lqaḍa, wama ddunit d lfani. Ṣafi, winna di lbidaya, ṣṣlat f nnabi ṭṭaher, netta d bab n ccfaɛa, taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yuɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Ṣafi, tamsalt n lmut atta tella, yenna-d Ṛebbi: ولكل أجل كتاب. Yenna-d di laya nniḍen: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Yenna-d di laya nniḍen, yenna-d: وإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Allahu akbar. Ṣafi, amek ara nissin Ṛebbi? Ad nɣer Leqran. Nesɛa furṣa ad t-nsel akked ccix di ttarawiḥ. Nesɛa furṣa nniḍen, ṭṭef lmuṣḥaf, ɣer ayen mi tzemreḍ. Surat Lfatiḥa, Surat Lbaqara, mi teɛyiḍ ḥbes. Une page, deux pages, 20 laya, 40 laya, 50 laya, ayen umi tzemreḍ. Ma yella ijtihad cwiya, ad txetmeḍ walu kan yiwet n tikkelt deg waggur Remḍan, a lxir a rrbeḥ. Cwiya qbel ṣṣḥur, cwiya beɛd ṣṣḥur, cwiya matalan qbel lmeɣreb, ssaɛa qbel lmeɣreb, a lxir a rrbeḥ, ad ɣ-iɛawen Ṛebbi bac ad nɣer awal n Ṛebbi subḥanahu. Ɣer-it ula ma ur tefhimeḍ ara. Ad teɣreḍ kan, ula ma ur tefhimeḍ ara, tesɛiḍ lajer. Mačči alma tfehmeḍ laya, laya. Ama d abik, ad tesɛuḍ lefhama n wayen i teqqareḍ. Mi ur tefhimeḍ ara, kkes aɣbel i wul-ik, tesɛiḍ lajer n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Leqran Karim d awal n Ṛebbi, d netta i d abrid wis sin ara ɣ-d-imel Ṛebbi subḥanahu. Yella ubrid wis tlata, d acu-t? Ddikr, ad nedker Ṛebbi s waṭas. Ki tedker Ṛebbi, dker Ṛebbi, dker Ṛebbi. Nekkni ifellaḥen ḥercen axir-nneɣ, ɛla balkum zik. Ma kkren ad kerzen, ttdekkiren. Ma kkren ad megren, ad ffɣen d tarbaɛt, yerna yella wanda ttuẓumen akka, ttuẓumen. Ad ffɣen d tarbaɛt, ad ddmen imegran, tabanta, Allah, Allah, ad ttdekkiren. Adekker ittak-d l'énergie. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ifellaḥen melmi ɛyan, ad qegglen ddaw tzemmurt, a lxir a rrbeḥ. Ddikr, Ṛebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Ur d-yenni ara dker Ṛebbi cwiṭ, yenna-d dker Ṛebbi aṭas. Ayen umi tzemreḍ. Yusa-d yiwen ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: efk-iyi-d lwaṣiya. Amek i s-yenna? أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله. Ur ilaq ara ad tɣiḍ ixef n yiles-ik, ilaq lebda i dker Ṛebbi. Dker Ṛebbi, dker Ṛebbi. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Dker, dker, acu mi tzemreḍ, Allah iɛinek. Hada ma kan. U ddikr-agi, akken i t-id-temmektaḍ Ṛebbi, ad k-id-immekti. Ack-itt tagi, ɛla balkum. Ṛebbi yenna-d: فاذكروني أذكركم. Mačči ɣaya. Yiwen kan ad d-yas akini, a leflani, yettsellim fell-ak leflani. Ad d-tiniḍ merḥba slam yis, yax akka. D sslam kan i k-d-ssawḍeɣ, yeɛǧeb-ik lḥal. I ma yella d Ṛebbi i k-id-yemmektan, Ṛebbi yemmekta-k-id, yerna في ملأ أعلى. Lḥadit i d-yenna, ḥadit qudsi. Yenna-d: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. Acu lmeɛna lḥadit qudsi lǧalil? Ṛebbi ad d-iqqar: nekk aql-i yid-wen, a win i yi-d-yemmektan aql-i yid-s. Telha. Ma temmektaḍ di tnefsit-ik, ad d-temmektiḍ Ṛebbi deg wul-ik, Ṛebbi ad k-id-immekti ar ɣur-s. Ma tbedreḍ-t-id gar lɣaci, gar yemdanen, daɣ Ṛebbi ad k-id-ibder في ملأ، الملأ الأعلى، ملأ الملائكة, ad k-id-ibder Ṛebbi gar-asen. Ncallah ur nili من الغافلين. Ṛebbi yenna-d في سورة الأعراف، الآية 205, s necfu, 205, yenna-d Ṛebbi: ولا تكن من الغافلين. Ur ttili ara seg wigad iɣeflen. والذكر الجميل، الذكر الراقي, le premier choix di ddikr, d acu-t? ذكر يتواطأ عليه القلب واللسان. As necfu, wagi le premier choix. C'est-à-dire, ul-ik ad idker Ṛebbi, iles-ik ad t-id-ibder. Ṭerǧmam, wagi le top. Akka, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi seg wigad-agi d dakirin. Tagi d tis tlata, tis ṛebɛa taneggarut, mazal snat, xemsa ad awiɣ. Tis ṛebɛa, التزام الصلوات والعبادات. Madam ad neltazim lɛibadat, ça veut dire ad nedker Ṛebbi. Taẓallit, aql-aɣ nedker Ṛebbi. Remḍan, aql-aɣ nedker Ṛebbi. Win yesɛa ccer, ad d-issufeɣ zzakat, yettɛawan igellilen imeɣban, belmunasaba, ad yefk Ṛebbi lbaraka akk wigad yettɛawanen imeɣban. Ad ken-ikkes Ṛebbi iɣeblan, a wigad ikksen iɣeblan i yimeɣban deg useggas merra, xaṣṣaten deg waggur Remḍan. Bac ameɣbun, igellil, taǧǧalt, agujil, ad isɛeddi Remḍan-is di lehna, di talwit. Am akken i sen-tekksem iɣeblan, ad ken-ikkes Ṛebbi iɣeblan, u ad ken-ifk Ṛebbi lbaraka di liman-nwen, di lerzaq-nwen, deg wayen tesɛam. Lidalik, a jmaɛat lxir, ma yella yiwen iɛeccer, izekki, yettṣeddiq, yedker Ṛebbi subḥanu, lḥeǧǧ u lɛumra kif kif, iltizam lɛibadat, tagi d abrid wis ṛebɛa yettɛawanen amdan bac ad yissin Ṛebbi subḥanu ɛazza wa jall. Taneggarut tis xemsa, ttafakkur. Qqim kan akka, lmux-ik ad yettxemmim. Surtout ma yella d weḥd-k i tleḥḥuḍ akka, neɣ deg yiḍ, texsi teftilt, texsi trisiti, iṭlam, serreḥ i wallaɣ-ik ad yettxemmim. Tafekkur-agi d lɛibada, ɛla balak. Ddin-nneɣ ad iqaleq ad tessexdmem allaɣ-nwen i mkul ci. Lidalik lɛilm ɛibada. Lɛilm ɛibada, parce que lɛebd yessexdam allaɣ-is. Ma tesxedmeḍ allaɣ-ik ad tettxemmimeḍ deg wayen d-ixleq Ṛebbi. Tagi mi qqaren في كتاب الله المنشور, xaṭer ila كتاب الله المسطور d Leqran, lmuṣḥaf, nnesxa. Ila كتاب الله المنشور neɣ المفتوح, meɛna d ayen d-ixleq Ṛebbi. Igenwan, amek i ten-ixleq Ṛebbi. Lqaɛa i fi nettɛici, yakk taxelqit ad nettɛici sufella n lqaɛa-yagini. Rnu, itran, aggur, iṭij, lebḥur, leḍyur. La ḥawla wala quwwata. Ad tweḥdeḍ Ṛebbi deg wayen i d-yexleq Ṛebbi. Wa ad tissineḍ Ṛebbi, wa ad tḥemmleḍ Ṛebbi, wa ad k-iḥemmel Ṛebbi. هذه معادلات. Izmer ad d-iniḍ nekkini ur ssineɣ ara l'astronomie, nekkini ur ɣriɣ ara lecɣal-agi n lfalak, ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara l'astronomie, ur ɣriɣ la géologie, ma iɛǧeb-ak ur qqar walu. Sexdem kan allaɣ-ik, yaxi tesɛiḍ allaɣ, sexdem allaɣ-ik. Ad k-d-fkeɣ ladilla. Ṛebbi yenna-d di awaxir surat Ali Ɛimran: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Ṛebbi i d-ixelqen igenwan, i d-ixelqen lqaɛa, i d-ixelqen iḍ akked wass. وسخر لكم الليل والنهار. Iḍ ass, iḍ ass. Mačči ad tweḥdeḍ Ṛebbi. D wigad-agi i itetten tudert-nneɣ, leɛmer-nneɣ. Iḍ, rnu-yas ass, Ma ttazzalen daymen, dɣa leɛmer-nneɣ ineqqes, ineqqes alma nemmut. Wigi i itetten leɛmer-nneɣ, ad tweḥdeḍ Ṛebbi subḥanahu. Lḥasan Lbaṣri yenna-k: يا ابن آدم إنما أنت أيام، إذا ذهب يومك ذهب بعضك. Ad iqqar: a bnadem, keččini d ussan, d ussan. Ma yella yiwen di ssmana, deg wass nesɛa 24 saɛa, iḍ wass. Ssmana nesɛa 168 saɛa. Akka. Deg waggur nesɛa 720 saɛa, tedduḍ. Deg useggas nesɛa 8640 saɛa, 8640 heures. D leḥsab-ik. Kullec i s-yekteb Ṛebbi subḥanahu. Mi kfan sswayeɛ-ik, bqa ɛla xir. Acu i itetten leɛmer-nneɣ, sswayeɛ-nneɣ, iḍ akked wass. C'est pour ça Ṛebbi yenna-d: وسخر لكم الليل والنهار. Zreɛ zerriɛa deg wass, deg yiḍ, ara tɣellteḍ yawm lqiyama, ayen izreɛ umdan di ddunit, ad t-iɣellet di laxert. Ṛebbi: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Lalbab, wigi yesɛan allaɣen, yessexdamen lɛuqul-nsen. لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. يتفكرون. Awal-agi التفكر والتدبر والنظر yusa-d di Lqur'an Lkarim kter n 1000 merra. Lukan lweqt ad k-d-awiɣ akk layat. Plus de 1000 fois. Imagine ad k-d-awiɣ 1000 aya. Tura kan dagi. Melmi ara nfuk? Alma d lmeɣreb. 1000 aya. D-iqqar Ṛebbi: sxedmet allaɣ-nwen, ad tissinem Ṛebbi-nwen, wa tḥemmlem Ṛebbi-nwen, wa tḥemmlem wa ken-iḥemmel. Umi iḥemmel-iken Ṛebbi, مبروك عليكم, c'est bon. Dinna tessineḍ belli nerbeḥ, والحمد لله، سنكون من الفائزين. Mbeɛd, ويتفكرون، يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Mbeɛd acu d-yenna? ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Layat-a nteddu akka bsurɛa s lemɣawla, ad nruḥ ila surat Fussilat, laya 53, 53. Ad tafeḍ acu d-teqqar, d leɛǧeb. Tenna-d: سنريهم آياتنا في الآفاق. L'univers. وفي أنفسهم. Ayɣer? حتى يتبين لهم أنه الحق. Sexdem kan allaɣ-ik, akka d-tenna laya 53, surat Fussilat, ad tawḍeḍ ɣer tidet tameqqrant. U nextemha bsurat Dhariyat. Ahat acḥal iberdan d-hedreɣ fell-as, walakin ayen i d-nehder fell-as ma yekfic. Yiwet n tsuret, wallah, lukan neqqim aggur Remḍan ad tt-id-necreḥ, wallah ma yekfi. Aql-i gulleɣ-awen ur iḥettem ula d yiwen. Yiwet n tsuret, isem-is suret Dhariyat. Arwaḥet ad nexdem yiwet n teḥwisa yid-s. Yallah. Ad nebdu si laya tis 7. Ur tt-id-tawi ara akk layat, ha? Ma ulac ad nẓall lǧumuɛa mɛa lɛaṣer. Bixtiṣar. Laya tis 7. الآية السابعة. Acu ɣ-d-tenna? Awi-d allaɣ-ik. والسماء ذات الحبك. Ad tweḥdeḍ Ṛebbi i yebnan igenwan. Amek i ten-yebna? لا إله إلا الله. Ruḥ alamma d laya tis 20, Ṛebbi ad ɣ-d-ihder f lqaɛa-agi-nneɣ. Les civilisations bnant ɣef lqaɛa. Lebḥur, lebḥur, waḥed 70% neɣ plus d aman. Isaffen, ixxamen, kullec, zerriɛa, ad netteẓẓu, lqut-agi ntett akka, si lqaɛa, neɣ ala? Ad teẓẓuḍ timẓin, ad tent-tkerzeḍ, yeɛni ad tzerɛeḍ, ad tent-tkerzeḍ, ad d-mɣint, ad tent-id-issemɣi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Après ad tent-nečč. Walakin ad ntett lqut seg wakal, d akal-nni i ɣ-iceččen ara ɣ-yeččen. Akal-nni i ɣ-iceččen. Ad d-yas yiwen wass, mi nemmut, ad d-yini: mreḥba, imawlan-nwen ur ken-qbilen ara, ur qbilen ara imawlan, am ara nemmet. Ad k-inin: ɛzizet fell-i, truḥ ṛṛuḥ-ik, yallah, ar Medduḥa direct. Ruḥ ar tmeqbert. Mbeɛd timeqbert ad k-tini: mreḥba, lɛeslama, d acu F1? Mačči F4, F5, F1. Walḥemdulillah, F1-agi meḍmun. Mebla tamussni, mebla ma nuɣ-it, mebla ma nekref. Yella F1. Mreḥba. Safi, lqaɛa-agi finalement, ilaq ad nweḥḥed Ṛebbi deg-s, neɣ ala? Mačči win iɣran la géologie kan, non, yak ugad, xemmem kan s wallaɣ-ik ad tweḥdeḍ Ṛebbi di lqaɛa. C'est pour ça Ṛebbi yenna-d di laya tis 20 min surat Dhariyat: وفي الأرض آيات, des signes, علامات, آيات للموقنين. Laya tis 20. Laya tis 21, acu d-yenna Ṛebbi? Yenna-d: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ass-n nekk ur ɣriɣ ara, ur ssineɣ ara. Xemmem kan deg iman-ik. Iẓri-inek amek yettwali. Iles-ik amek ineṭṭeq, amek ittmeslay. Ameẓẓuɣ-ik amek ittmeyyiz gar leṣwat. La ḥawla wala quwwata. Ṣafi, ad teɣreḍ iman-ik, ad tissineḍ Ṛebbi. Weḥd-k kan. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Tagi laya tis 21. Laya tis 22, tenna-d: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Ḥader ad tettum belli igenwan-nni da, illa deg-s usigna, asigna s lqedra Ṛebbi i ileḥḥu, après ad iserreḥ i lehwa, wa ad iččar ubaraj n Taksebt, wa nefṛeḥ, wa ad irnu udfel, wa ad cebḥen idurar, ideflawen, a lxir a rrbeḥ, après ad tteffɣen-d aman zeddigit, lukan tenǧ kan zeddigit ṣfan, ḥaǧa kbir. Aman-agi daɣ Ṛebbi d: وجعلنا من الماء كل شيء حي. Ur tettu ara, ḥayat, d aman, d aman. Ulamma tḥezneḍ, ad d-ffɣen waman seg wallen-ik, ad k-iruḥ leḥzen. Imeṭṭawen lhan, imeṭṭawen ack-iten, lhan mliḥ. Ima txecɛeḍ akked ccix-nneɣ, Ccix Racid, Allah ibarek, neɣ Ccix Caɛban, dɣa Allah ibarek, ad s-txecɛeḍ ad d-ffɣen imeṭṭawen. Ima ad k-iɣiḍ igellil, agujil, ameɣbun, ad d-ffɣen imeṭṭawen. Ima ad tweḥḥiḍ di Ṛebbi subḥanu alamma tettruḍ. Ima, d ayen imi qqaren Leqbayel zik, ma terɛed ad tewwet. A wi yafen ad ixdem yiwet n tesdawit spécial i teqbaylit faqat. Yezmer ad yaḍen saɛet, ad k-iniɣ non, bɣiɣ ayen nniḍen. J'assume. Aw taqbaylit-agi d yiwet n tmussni, yiwet n la philosophie d leɛǧeb. Sin imeslayen, ikfa kullec. Ma terɛed ad tewwet. Acu lmeɛna-is? Heddren s lmeɛna. Ma terɛed tegnawt, ad d-tefk lehwa. Yenna-d Ṛebbi di Leqran, ayen d imezwura, icudd ɣer Leqran ar ssunna. Ṛebbi, ألم تر كيف يزجي سحابا، أن الله يزجي سحابا، يزجي سحابا, asigna. ثم يؤلف بينه، أمبعد، ثم يجعله ركاما، أمبعد، فترى الودق يخرج من خلاله. Lwedq, lmeɛna-is lehwa, meɛna lmaṭer, subḥan Allah. Harun Racid iwala asigna ileḥḥu, ibɛed. Dalil lɛizza, yenna-yas: يا سحابة، أمطري حيث شئت فإن خراجك سيأتيني. Yenna-yas: ay asigna, serreḥ i lehwa anda tebɣiḍ, lxir-im ad d-yaweḍ. Lɛizza, عزة المسلمين وقتها. Lidalik ad uɣaleɣ, ma terɛed tegnawt, ad d-tefk lehwa. I ma terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen. Waḍa teqbaylit? Ma terɛed ara tasa, ur d-tteffɣen ara imeṭṭawen. Ma terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen, am tegnawt, ma terɛed, ad d-tefk lehwa. D acu lqasim lmuctarak gar lehwa akked imeṭṭawen? D aman, kulluhum d aman. U ma teɛyiḍ, ad d-teffeɣ d tidi, d aman. Ṣafi, d aman, d aman, aman. Wa Ṛebbi d: وجعلنا من الماء كل شيء حي. Laya tis 22 min surat Ddariyat, Ṛebbi yenna-d: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Ad ǧǧeɣ cwiya n layat, laya tis 49. Ṛebbi yenna-d: ومن كل شيء خلقنا زوجين. Lmeɛna-is, Ṛebbi ixleq-d zzawǧiyya, ɛalem lbacer, ذكر أنثى, ɛalem lḥayawan, ذكر akked أنثى, nnabat, leḥcic, ṭṭjur, asigna, ila axiri, kulci, ɛalem dderra, nitron, kulci yella. Amek d-yenna Ṛebbi di laya 49 di surat Ddariyat, tella yiwet n laya i tt-icuban di surat Yasin, laya 36. Acu d-yenna Ṛebbi? سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Bac ur d-qqaren ara imusnawen, nekkni newweḍ tamusni-nneɣ, nessen kullec. La, la. Ayen tebɣuḍ tessnem-t ur tessinem ara. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. C'est pour ça Ṛebbi yenna-d: ومما لا يعلمون، ليبقى، ليظل الإعجاز القرآني قائما. Tagi laya 49. Ad nruḥ ɣer laya tis 50. Tagi xaṭira tagi. D acu d-yenna Ṛebbi? Ad d-iqqar: ففروا إلى الله. Rwel ɣer Ṛebbi subḥanu. Rwel ɣer Ṛebbi subḥanu. Lherba ad tsellek. Rwel ɣer Ṛebbi. Mi nɣa-k usemmiḍ, ad truḥeḍ anda yeḥma lḥal. Ma teffudeḍ, ad truḥeḍ ad tesweḍ. Ma telluẓeḍ, ad teččeḍ lqut. وهكذا. نفر من قدر الله إلى قدر الله. Walakin, layat-agi, k-ikcem yiwen lxuf, yiwen lxucuɛ, Ṛebbi ak-iqqar mreḥba, tqerbeḍ ɣer Ṛebbi subḥanu, ففروا إلى الله. Laya 50 min surat Ddariyat, laya 55, acu d-yenna Ṛebbi? Yenna-d tamusni i tesɛiḍ, efk-itt i wiyaḍ. Smekti-d, acu d-yenna? وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Smekti-d, smekti-d, ncallah, الذكرى تنفع المؤمنين. Laya tis 56, Ṛebbi yenna-d: "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." La ḥawla wa, wallahi, amek i tt-iṛetteb Ṛebbi subḥanu بطريقة عجيبة. Kul aya deg umkan-is. Mi newweḍ ddaraǧa-agi, a ɣ-d-iqqar Ṛebbi, Ṛebbi i fi tettnadim d nekkini, d nekk ara tɛebdem. "وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون." U di laya-agi Ṛebbi yenna-d: "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Ad ɣ-ijɛel Ṛebbi seg wigad issnen Ṛebbi, seg wigad iḥemmlen Ṛebbi, seg wigad iḥemmel Ṛebbi, ad iqbel Ṛebbi ṣṣiyam wa qiyam lǧamiɛ, ad icfu Ṛebbi imuḍan, wa ad irḥem Ṛebbi lmeyt-nneɣ. Smeḥt-iyi mi ṭewleɣ fell-awen, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.